amalietane ankurukwa Kiango Yombasa. Kiango Yombasa omujumbe okabeire ororo kununuti mugirango burabu naende ngaja ngaba omujumbe East African Legislative Assembly eyere iga ria Arusha. Naboretie oboseneta timboreti bogavana. Nabugete mbori obogavana lakini tinchieti mbori obogavana obu. Iga naboretie oboseneta. Abua mapema. Bono ige ngakieye iga abantu banoti mugirango ekina banachire. Nanje nanchiranire. Neri nantotete korenta omochoko bwobogambi ase noti mugirango. Na omochoko bwobogambi gorarentwe nainche. Ekiagera ekero CDF etarenga ororo twabwate ebinto twara gokora paka bono bikororekana. Enyagetari ekerenyo World Vision egacha iga seito chibare yakisi chamasiti ebinto ebinge. Narorera abana bakorera noe nase chiredio noe nase TV noe nase emitandao bakorera nabo bwati chibesa chikogenda chisukuru bagochira chisukuru iga ekworokia obotakambore ase emechi sana abana mbari konyara goika chisukuru abaibori mbari konyara koira abana chisukuru egere basome na egento tobwente kweboria buna abarai ngeri inkigekogera inkigiatoikiri iga ase totaikwenyara kosomia abana baitu na ose koriga echinsemo chinde mochando oito iyo totebe for example yaruru muna mubwekano ase ange lakini nanje tiganyire buna mubwekano county ya Murang'a constituency ya Kiaru nechi constituency chinde chia Central Kenya ng'ai barabuo bakorusia mopango bwogosomia abana babo mpaka bainyarire chisemi chiabo abana abo bono mbari konyoa obokong'u na ng'ai twasirerete entwe ekiagera goikera bono iga igokonyoana ekero bari bagokana siringi chiri chibesa chinke mono siringi 5,000 gochie secondary schools bande bagoteba siringi 500 iga bana mbari konyara kogenda na capitation manene rororo egento nataka goteba neke CDF yachagete ase omwaka 2002 nari yachagete igo yabeire for 24 years abantu bande batumire CDF ebuya ase emiaka 24 bakorera magacha abo bakoreta magacho paka basokire isiko bono nebita bakorosia nechikapuro bakobeka isiko chibesa chigotigara koruororo iga chigosoa gochia ase chibasari so that omwana okogenda esukuru bari tokonyora bari in need ye chibesa kwanyana iga bakogenda bakoe chibesa chikorokuna chisaine chibesa goetani siringi chiri 30 chigosangana capitation money chiri chekoro ase serikali na kigekogera moroche na besa chinene nyitakeri sukuru kiagara chibasari achire chinene bono omwana arachae gwe siringi 3,000 5,000 transport yako yusi gochima chako asa kare gosoma gochisia asa gosoma kiagara abana bari gosoma necessarily nkaiga oka igo buna abarai tiga twebori na antu asigia tusirereti naki nchira nere turanyare gokegorora kiagera ntutagete abana baito basome ase nchira ere ngia ase nchira yokwenda gwekonya gochibosio igo iga nkorwa challenge gochia sabarai baminto nanje no yomobo tuligererie egento ekio korwa ase bantu bari bonsi bakoruchi basari tuchakira ba MCA togenda mujumbe togende bonsi pia bakoruchi basari nkwane noti mugirango mono amagacho garense
facilities echirense igo ntotagete na gochi bosio tonyora oborai bwa omonto okorenta omochoko nimaete na abanto batebire naye ekiango inchwarenta omochoko nanche nakerengereiri nanchiranire ntotagete korenta omochoko na otimogirango egere tobeke chibesa chionsi pi chia CDF nonye ase emiaka eye 5 yoka abanto bakorora difference emiaka etano emetang'ani abanto bararora difference enene mono. Egento gia kabere matemu nasogete iga ntaete goteba na abana baria bakorete buya mbapongese ase enchera enene mono sana kiagera bairwanereire baikire ase na inche togoteba na bono ntobwate abana bakoenda university bagende basome buya na ase bakoenda institutions chinde basome buya egere ntobwate ogosemeria na kobakorire amasomo abo mbanyore naende chigasi naende egere banyare gwekonya gochia bosio. Lakini egroup nere ya abana esection ya abana bagwete amatemo natari bagwete ase engecho bare abariri abagwete ase engecho yesababu eki natebire na nonye na amagacho taikeraneti nonye na omochoko toiyo koigwana nkoiyo ase abanto bagocha amo bakwanere egento egere bamanye naki togosuka gochia bosio naki togosukia chisemi echi gochia bosio bono achitigire bosa igo chirone totebe ase enchera etanyare korenta matokeo ande onsi are amaya igo abana abagwete my appeal ogosaba kwane gochia ase abanto baminto abarai kero nkwana abarai na bari bande bare abaibori na barabwo bamanyana mbabwate ensemo bagokora egasi yabo na barabwo ase ogosupport abarai aba ase amang'ana bararente kamoranche tiga torigie enchera ere endonge enchera eranyare gokonya abana aba gochia bosio abatigete batache kogenda university iga bare ase chiribu echi chionsi pi ntogogitiga isiko tosieka amaiso na bono naende togenderere naende omwaka onde ogocha naende chiribu chinde chisoke omwaka oria mbasoka bono chiribu chinde chiasokire naende chiribu chinde chisoke omwaka ogocha tomae korwa toikaranse totebe na bono intwe ntogendererete magenderero taiyo iga abwo abana aba tobarigerie basoe ase polytechnic egere banyare gokora egasi ya amagoko ere engiya ya technical ya amagoko egete emineti na gochia korema mogondo iga emineti na technical work baranyare gwekonya babe technicians na iga torabakonye ase okobeka omopango bwa okobarigeria chibesa chiokogenda gokora ki chiokogenda gosoma igo torigie enchera abanto bande barigie chinchera abana babo naende ndue omofano o central nonye togotigwa nyuma momanye sababu togotigerwa nyuma na oborai gokogera togotigwa nyuma central Kenya kera omwaka abana iga bakorusiwa ororo baria bataragenda university bairwa baakanirwa chifees ase polytechnics technical institutes bakorwa baswa ororo kero oyomo osoa gochia ensemo yaye onde ngosoare gochia ase taya onde ngosoare gochia ase amache onde ngosoare gochia ase obwagachi bionsi ebi na ebinto bikorenta chibesa abana aba bande egere nabarabwo banyare gwekonya echallenge nabatebia neri na abarai torigie enchera naende bari bare ororo bono na obisi bachake egento ekio inche ninde prepared gokora egasi na barabwo egere toikeranie ase ogokonya abana aba egia gatato nte egento ntaete gokwana gia gatato na igoro ya oboremi bwaito mwaroche abanto mbarera sana igoro ya echae eye yaito iga
oborai nabo bwente korenta amang'ana aito asoa bosio aigweka. Eyio nere koku representation, oboteneneri bwa constituency, oboteneneri bwa county, abwo nabwo abarai babwente kobeka amang'ana aito bosio. Onye rigori rire ribe, goika tomanye na rigori inki ekogera rikoba ribe. Nachi emeng'anyo eria ase chibesa chigosokera, esiekwe. Ninde agoeana ecommittee yarosiwe nkorwa egakora eripoti. Lakini ng'ai twararete ng'anki ekogera twararete mpaka abaremi baumamisekire naende bomaene ki tobwate gochia bosio ntoche tokonyeke. Igo ntagete abarai bare ororo baimokerere igoro barore omoremi bwa ensemo eye ase yaito iga iga takoumia nere ase engencho tokirete bosa igo totatageti komanya nki kegenderete ase abanto baminto. Oborai, oboteneneri bwa bunge, oboteneneri bwa ecounty, ande onsi goika omonto obe goteneine komanyete amaene egento nkokora neke. Obwate efocus egasi nkokora natometi gocha na abananchi na okobakonya. Onye toiyi kobakonya, you have no business. There is no business being there. Igo abanto baminto amang'ana ayio atato ntotagete torore twayarigereirie egere gochia bosio na intwe tonyare koba ecommunity yechareti abana babo emaete naende abanto baito mbamenyete ase obogima bore obuya. Ntanyare kobara chisukuru tware gochanga 1 million shillings kere secondary school, chiprimary school chionsi pi tware gochichangera. Omochumbe goika obe able mobilize funds, not only from CDF, lakini goika onyare mobilize funds from all quarters. Nonya chiokobanga onyore korwa ase abanto, onye nabwo okonyora korwa ase abanto ekiagera abanto mbare willing kwarosirie appeal esaine nabo abanto mbare willing gokonya. Na organizations nchire willing gokonya. Ng'ai chiagende organization echi nakarentire iga iga buna bono World Vision eyio ng'ai chiagende kabira echio chinde nakarentire iga iga JICA ekagacha nyagetari ekerenyo, echinde nakarentire iga iga Belgian Drug Fund ekagacha epharmacy yarenge Nyamira. Echi chionsi rero nchiyo iga togochiwa ase constituency nonto omogirango. Eki naki ekogera abanto batebire naki ango irana obeke omochoko. Amaonchorori ane ritang'ani amang'ana ane na isemi na ase abasai. Buna nakwana chipoint echi ibere noe ebinto ebere nkereri biane bire. Masomo abe amaya, abasai banyore ase bagosoa, mbagokora chisukuru bachaka goikaransa isiko ase chibara. Ayio no ntaete gosoa ritang'ani naende ntotaete korenta egento gekuna obomo, okoigwana abarai na abanto bagokwana amo ekiagera 20p obe na ecounty ore, obe igo ore ase national government, yaani parliament, gose arai, gose omo MCA, mwensi pi abanto mogokorera egasi na abananchi. Na igo iga ntaete goteba iga ekero ndasoa ororo, ekero ngocha gosoa ororo ekiagera ninche nsoe, egasi nkokora nokorenta abanto abo bonsi amo, ekero more amo mogokwana. Nonye egento eki nakwana ebursary amokobeka ase ebasket eyemo ase egetonga ekemo mwamanya korusia ororo mwabagera abanto bono egotwara chinguru ekoba enyinge.